Ali kuti nanga ndrama zanga ziri kuti wazikwirira kuti sindingathe kukumbukira. Oh, sungathe kukumbukira. Ine ndogaza kuti ukunyalanyaza ndenolipira mkazi wako ndi mwana wako. Ai chonde oserekeza kuvulaza banja langa kuwavulaza. Ai komano ndi apa chonde osalipa banja langa mukupembani chonde. Ndiwe chimunthu cha mtundu wanji kodi zone wewe kupereka moyo wa mkazi wako ndi mwana wako kamba ka 600 miliyoni kodi wazikwirira kuti chabwino ndikusani kumene nene nazikwirira kuti ine sindikuziwa malo ake nene koma nondi ndi mapo ine ndakupanga mapo kumalo wako Shantelo ndi mkazi wako eti eya ndinasunga musapatanga ya black ndipo ili box nyumba manga mmenemo ndekuti sizovuda sichoncho. Drink now. Drink. You don't work. Confirm. That's chill. Chilling things. You know now. Why? It's the boss. Hello, sir. Hello, Vailasi. Uli bwanji? I'm fine, sir. Ndinchito ina yake iweyo. Okay. Ndikufuna kuti upite ku nyumba ya nini ndizokuti kuli mapu komano ali mu nsabolo ya black katengeni mapu akulondera ndikumene kuli ndrama zanga tigwirana pompano. Okay, sir. There's an assignment for us from the boss. Oh, okay. We'll get it done tomorrow. Got you. Kala ndipo ndipo mumve banki ya Notorious inabedwa ndi Anini Suleiman ndipo anathawisa 600 miliyoni pogwiritsa ntchito zigawenga. Iyi ndi banki yaikulu imene yabedwa mu mbiri ya Nigeria ndipo Suleimaniyo amwalirira mu ndende ndipo polisi yavomereza kuti ibwezeresa ndalamazo chifukwa kalekedwa sanafotokoze kumene kudakwiriridwa ndalamazo mwachidule mlandu koma kufufuza Thank you. God, thank you for taking away this abusive thief away from my life. Thank you for calling. Oh God, thank you. I needed a good news today. What do I do? Okay. Bash, hi. Yeah, this is Chantel. Yeah, please, can you stop by my house today? I have something to give you. Yes. Okay, thank you. Madam, masana bwino. Bash. Zuri jani mama. Wait for me. Chabwino. Okay. Madam. Kodino mujoga po? No. It's just some of my ex's things. I don't want them again. You can have them. Whatever is inside that you're interested in, you can take it or give anybody. Zikomo kwambiri mama. Zikomo. Ndanyadilatu kwambiri neyo. Chabwino zisamane ninoka. Tangona ningwaire mini. Ndiya bobono ningate kuigulisa bi. Yeah.
How far now? Kali. Ndili bwino ine. Hold on. Please, I want you to help me and shine this shoe very well. Make it sharp. Kali, iweyo ndeno zambika lili zondibweresera nsabato kuti nkupulishire. Meso mapanga weka iwe. This one is not just polish, eh? I want to do the sole. It's like the sole as weak. I want you to put gum so that the thing will be very sharp. Chabuno nzabobo ndipase ndeno obwere nthawi ina yake. Chifani ndi ntchito fanana ndi omwe. It's 45 minutes, okay? Mazi 1 hour yoka. 1 hour. I can work with that. Please, make it sharp because there's this interview I want to go for. And you know they address you the way you address now. Chabuno sir. Now. Zikomo. Thank you. I'll come back 1 hour. Palibe vuru amwene. Full dress and come to now for me and just. Osadanda sala. Now. All right. Say when I come, I will. Okay. Zikomo.